السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه المصطفى وعلى آله وصحبه ومن والاه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. وقال أيضا: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إخواني وأخواتي في الله عزني الله وإياkum. Sebelum kita memulakan pelajaran kita pada kali ini, tiadalah kalimat yang pantas yang diucapkan oleh seorang hamba kepada Allah Subhanahu wa taala melainkan kalimat yang sangat agung, yaitu alhamdulillah rabbil alamin. Karena di pagi ini kita diberikan nikmat yang sangat agung, yaitu nikmat sehat dan nikmat masa, sehingga dengan nikmat tersebut kita dapat mempergunakannya dalam hal kebaikan, yaitu menuntut ilmu agama, mempelajari tentang sunnah-sunnah Nabi yang ditinggalkan, yang banyak dilupakan oleh masyarakat Islam. Namun sebelum kita memulakan pelajaran ini, ada sebuah hadis yang memotivasi kita di dalam mempelajari tajuk ini, iaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man ahya sunnatan min sunnati fa'amila biha an-nasu kana lahu mislu ajri man 'amila biha la yanqusu min ujurihim syai'a." Yang bermaksud, sesiapa yang menghidupkan satu sunnah daripada sunnahku, kemudian sunnah tersebut diikuti oleh orang lain, maka dia yang menghidupkan sunnah tersebut akan mendapatkan pahala seperti pahala orang lain itu, dan pahala tersebut tidak akan dikurangi sedikit pun. Untuk itu, ikhwani wa akhwati fillah azani Allah wa iyyakum, pada kesempatan kali ini kita akan sambung pelajaran kita, iaitu tentang sunnah-sunnah Nabi yang banyak ditinggalkan oleh masyarakat Islam, iaitu tentang sutrah, iaitu meletakkan sutrah ketika seseorang melakukan salat. Ya, silakan buka muka surat yang ke-75. Kalau buku saya ni yang anda pakai sekarang ni, muka surat dia 75. Sebab buku ni dia cetakan dia berbeza dengan buku yang biasa anda guna, ya. Buka muka surat yang ke-75 masih lagi menjelaskan tentang sutrah, iaitu pembatas atau penghalang yang diletakkan di hadapan orang yang melakukan salat. Sekarang ni kita akan membahas atau mempelajari, ya, tentang sikap ulama salaf terhadap masalah sutrah. Kerana masalah sutrah ini sangat penting bagi kita, tapi kebanyakan kaum muslimin itu sendiri tidak mengetahui bahawa sutrah itu sangat dianjurkan. Ya, sangat dianjurkan, ya. Sangat dianjurkan untuk dilakukan oleh kaum muslimin apabila mereka itu mau melakukan solat atau mengerjakan solat, sama ada solat fardu ataupun solat sunnah. Ya, kemungkinan saja di antara kita mungkin ini adalah merupakan pertama kali mendengar perkataan sutrah. Apa itu sutrah? Selama ini yang kita pelajari dalam hal solat, mungkin kita mempelajari tentang sunnah-sunnah solat yang lain. Ataupun kita mempelajari tentang rukun solat, ataupun syarat solat, ataupun wajib solat dan sebagainya.
Tapi apa yang dimaksud dengan sutrah ini? Sebagaimana yang sudah kita pelajari pada minggu lepas, sutrah itu adalah pembatas ataupun penghalang yang diletakkan di hadapan seseorang apabila dia mau mengerjakan solat. Tujuannya adalah agar tidak ada orang yang melewati ataupun melintasi di hadapan mereka. Orang yang melintasi ataupun melewati di hadapan orang yang sedang solat itu disebut korin ataupun disebut sebagai syaitan daripada kalangan manusia. Makanya ini hati-hati bagi kita, ya, hati-hati bagi kita, jelaskan kepada isteri-isteri kita ataupun anak-anak kita ataupun kawan-kawan kita agar jangan sampai melintasi di hadapan orang yang mengerjakan solat. Itu bahaya sekali, ya. Itu bahaya sekali. Banyak hadis yang menjelaskan tentang sutra ini, sebagaimana yang sudah kita pelajari pada minggu lepas. Ya. Sekarang ni bagaimana sikap ulama salaf terhadap masalah sutra? Apa sikap mereka ni tentang sutra ni? Bagaimana keadaannya ketika mereka itu ingin mengerjakan solat? Apa yang mesti mereka lakukan dahulu ni supaya solat mereka itu menjadi khusyuk, menjadi tenang, tidak terganggu oleh orang yang tidak terganggu oleh syaitan, tidak terganggu oleh orang yang melewati di hadapan mereka. Baik, sikap ulama terhadap masalah sutra. Yang pertama, ada sebuah asar daripada Ibnu Umar radhiyallahu an. Ibnu Umar radhiyallahu an ini nama dia adalah Abdullah. Jadi Sayyidina Umarul Faruq, ya. Beliau memiliki anak ataupun mempunyai anak yang bernama Abdullah. Jadi Abdullah ni dia dipanggil Ibnu Umar. Dia terkenal dengan alami kunyah, ya, dengan panggilan bin, ya, Ibnu Umar. Apa asal dia? Ibnu Umar mengatakan, "Idza shalla ahadukum falyusalli ila sutratin wal yadnu minha kay la yamurru syaitanu amamahu." Apa maksud dia? Kata Ibnu Umar, "Idza shalla ahadukum." Jika salah satu daripada kalian itu solat, falyusalli ila sutratin, ya. Maka solatlah dengan mengarah ataupun mengharap ke sutra. Selain baginda Nabi SAW memerintahkan kita agar menghadap ke sutra, Sayyiduna Ibnu Umar, Abdullah Ibnu Umar ni juga menyuruh kepada kita agar kita itu apabila ingin mengerjakan salat menghadap sutra dulu, cari tiang dulu, ataupun cari benda seukuran tombak lalu letakkan di hadapan kita. Jangan kita tiba-tiba masuk masjid lalu kita solat tanpa menghadap kepada tiang ataupun dinding ataupun meletakkan seorang anak di hadapan kita. Jangan seperti itu. Sebab ini sebagian daripada adab apabila seseorang itu mengerjakan solat. Jadi falyusalli ila sutratin. Solatlah menghadap ke sutra. Wal yadnu minha, dan mendekatlah darinya. Yang dimaksud mendekat ini jangan terlalu jauh dengan sutra tersebut. Ya, boleh kita kira dalam 1 meter ke? Yang terpenting di hadapan sutra itu tidak ada orang yang melintasinya. Ya. Apa kegunaan dia? Apa tujuan dia? Kai la yamurru syaitana amamahu. Kai la yamurru syaitana amamahu, agar syaitan tidak melintasi, tidak melewati di depannya. Siapa yang dimaksud syaitan di sini? Yang dimaksud syaitan di sini adalah manusia. Syaitan daripada kalangan manusia yang biasa lewat ataupun melintasi di hadapan orang yang solat. Maka ini perhatikan betul-betul bagi kita ni. Sebelum kita solat, kita sudah sedia. Kita sudah sedia sutra, ataupun kalau tidak ada sutra, kita langsung menghadap ke dinding. Walaupun kita solat di bilik, kita menghadap ke dinding. Karena inilah bagian daripada sunnah. Sebab kita tidak tahu. Ya, sebab kita tidak tahu bahawa di pertengahan solat tiba-tiba nanti ada seorang budak datang ataupun ada isteri kita datang ingin mengambil barang tertentu, kemudian dia akan melintasi di hadapan kita. Makanya ini penting bagi kita, ya, penting bagi kita untuk meletakkan sutra, ya, untuk meletakkan sutra di hadapan kita sebelum kita memulakan solat.
Abdullah ibn Umar, seorang sahabat yang paling baik. Beliau itu sangat sangat mementingkan, sangat mengambil kira dengan sutrah. Abdullah ibn Umar. Bagaimana dengan kita? Ya, bagaimana dengan kita? Kita ikuti langkah-langkah mereka ini. Ya. Baik, kemudian ini asar yang pertama ya. Asar ini diriwayatkan oleh Ibnu Abi Syaibah dalam Al-Musannaf dengan sanad yang sahih. Jadi sanad daripada hadis ini, daripada asar perkataan Abdullah ibn Umar ini adalah sahih. Oke, yang kedua sekarang. Yang kedua daripada Nafi Maula ibn Umar. Dia berkata, ini sekarang pembantunya Umar nih. Nafi pembantunya Ibnu Umar. Dia berkata, kata Nafi, kana Ibnu Umar idza lam yajid sabilan ila sariyatin min sawaril masjid qala li walinni dhahrak. Jika Ibnu Umar itu tidak mendapati sutrah dan beliau mau salat, apa yang akan dilakukan beliau? Kita tengok nih. Kata Nafi, kata pembantu ataupun hamba saya kepada Ibnu Umar, apabila Ibnu Umar tidak menemukan tiang masjid untuk dijadikan sutrah. Tak ada tiang masjid untuk dijadikan sutrah. Apa yang beliau lakukan? Dia berkata kepadaku. Ya, dia berkata kepadaku. Jadi Ibnu Umar berkata kepada Nafi. Apa perkataan dia? Balikkanlah punggungmu untukku untuk dijadikan sebagai sutrah. Jadi Ibnu Umar itu meletakkan Nafi di hadapan dia. Di hadapan dia. Ya, dalam keadaan punggungnya itu dibalikkan. Jadi Nafi ini dihadapkan ke depan, ke Ka'bah. Jadi Ibnu Umar itu menghadap ke punggung Nafi, kepada punggung Nafi untuk dijadikan sebagai sutrah. Inilah daripada kepentingan sutrah. Makanya bagi kita nih, siapa saja daripada kita yang mendengar nih tentang sutrah pertama kali ini, ya, mungkin dia mendengar hari ini, dia sama sekali tidak pernah mendengar tentang sutrah ini mesti diamalkan. Sama ada kita laki ke perempuan, ataupun kita nak salat di masjid ke, di rumah ke, di bilik, disunnahkan bagi kita itu untuk menggunakan sutrah, untuk menghadap ke sutrah. Asar ini diriwayatkan oleh Ibnu Abi Syaibah dalam musannafnya dengan sanad yang sahih. Ini asar ya. Kemudian yang kedua, asar Qurrah bin Ilyas ketika bersama dengan Umar bin Al-Khattab. Tadi itu anaknya ya, anak Umar, Ibnu Umar. Sekarang Umarnya sendiri. Macam mana Umar itu ketika ingin melakukan salat? Apa yang dia lakukan dengan sutrah nih? Ya. Ya, Qurrah bin Ilyas ketika bersama dengan Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu. Dari Qurrah bin Ilyas. Ini Qurrah bin Ilyas. Ini menceritakan. Ya. Ketika dia bersama Umar, dia berkata, Ra'ani Umar wa ana usalli baina ustuwanataini fa'akhadha biqafa'i fa'adnani ila sutratin faqala salli ilaiha. Tengok nih. Ya, ada seorang sahabat lagi solat. Nama dia nih Qurrah bin Ilyas. Tetapi dia tidak menghadap sutrah. Lalu Umar melihatnya. Apa yang dilakukan Umar? Mari kita baca nih. Apa maksud dia? Umar melihatku tengah mengerjakan solat di antara dua tiang masjid. Ya, jadi Qurrah bin Ilyas ni pada suatu hari solat di antara dua tiang masjid. Di kanannya ada tiang, di kirinya ada tiang, dan Qurrah bin Ilyas solat di tengah-tengah tiang tersebut. Dia tidak solat menghadap tiang, tetapi solat di antara dua tiang tersebut. Kemudian dia memegang pundakku. Umar mendekati Qurrah bin Ilyas, lalu dipegang pundaknya nih. Di sini yang dipegang. Ya. Lalu mendekatkanku kepada salah satu tiang masjid itu sambil berkata,
Jadi Qurra bin Ilyas ni pundaknya dipegang. Dia didekatkan ke hadapan tiang tersebut. Dihadapkan. Berarti ini boleh ya memindah seseorang untuk mendekatkan dia ke hadapan tiang, itu diperbolehkan. Ya. Kepada salah satu tiang masjid itu sambil berkata. Umar berkata, solatlah ke arah tiang ini. Kata Ibn Umar. Jadi Qurra bin Ilyas ini dia dipegang pundaknya lalu dipindahkan. Didekatkan ke hadapan tiang. Dan Umar berkata, solatlah menghadap tiang ini. Boleh, tidak mengapa. Jadi kalau kita menjumpai ataupun mendapati seseorang, kawan kita ke ataupun orang lain, ya, ataupun orang lain, dia solat tanpa menghadap ke sutrah dan di antaranya ada dua tiang, sebelah kanan sebelah kiri, ataupun dia tidak menghadap ke dinding, kita boleh dekatkan dia ke hadapan dinding tersebut ataupun tiang tersebut. Seperti mana yang dilakukan oleh Umar radhiyallahu anhu. Tidak mengapa, ini bukan mengganggu. Ini bukan mengganggu. Hadis ini diriwayatkan oleh Al-Bukhari secara mu'allak. Masya Allah, hadis ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari secara mu'allak. Yaitu dengan cara tidak menyebutkan sanad. Ya, tidak menyebutkan rawi. Langsung dia mengatakan Rasulullah SAW tidak dia menyebutkan secara rawi-rawinya itu tidak disebutkan. Dengan redaksi kalimat aktif. Sedangkan Ibnu Abi Syaibah memausulkannya. Ibnu Abi Syaibah ketika meriwayatkan hadis ini diriwayatkan secara mausul, secara bersambung, lengkap dengan sanad. Al-Hafidh Ibnu Hajar menyebutkan dalam Fathul Bari, Umar radhiyallahu anhu berkeinginan agar Qurra bin Ilyas mengerjakan solat menghadap sutrah. Jadi kata Ibnu Hajar ketika mengomentari hadis ini, ya, kata Ibn Hajar, Umar itu melakukan demikian bertujuan untuk, ya, agar Qurra bin Ilyas ini solat menghadap sutrah. Jadi boleh, dipersilakan ya, dipersilakan. Kemudian asar yang ketiga. Tadi itu yang pertama asar daripada Abdullah ibn Umar. Yang kedua asar daripada Umar radhiyallahu anhu. Yang ketiga asar daripada Mas'ud. Bagaimana pentingnya sutrah bagi seseorang yang ingin mengerjakan salat. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu berkata, "Arba'un minal jafa, fadzakara minha ay yusalli ar-rajulu ila ghairi sutratin." Ya, yang bermaksud arba'un minal jafa, 4 hal termasuk tidak beradab. 4 hal ni, ya, 4 hal ni termasuk tidak beradab. Maksud dia adalah kurang begitu cantik, kurang begitu baik untuk dilakukan. Ya, dia menyebutkan di antaranya adalah seseorang yang mengerjakan solat tanpa menghadap sutrah. Jadi orang yang solat tidak menghadap sutrah ini, dia termasuk kepada 4 hal yang termasuk tidak beradab nih. Dia kurang beradab lah maknanya lah. Apabila dia solat dan dia tidak menghadap sutrah berarti dia kurang beradab. Bukan tidak beradab tetapi kurang sedikit akhlak dia dengan Allah Subhanahu wa taala ketika melakukan salat. Hadis ini diriwayatkan oleh Ibnu Abi Syaibah dalam musannafnya dengan sanad yang sahih. Dengan sanad jadi sanadnya ini sahih. Walaupun ada beberapa ulama mengatakan hadis ini adalah dhaif. Asar ini adalah dhaif. Tapi dalam riwayat Ibnu Abi Syaibah dalam musannafnya adalah sahih sanadnya. Kesimpulannya. Sekarang kesimpulannya. Kesimpulannya, asar-asar tersebut menunjukkan perintah untuk membuat sutrah ketika hendak mengerjakan solat. Sebagaimana yang dikatakan oleh Al-Allama As-Safaraini rahimahullahu dalam syarah Thulasiyatil Imam Ahmad. Ya, ketika beliau mensyarahi syarah Thulasiyatil Imam Ahmad, beliau berkata, ketahuilah
bahawa salat menghadap sutra itu sunnah menurut kesepakatan ulama. Jadi ingat, sutra itu merupakan perkara sunnah menurut kesepakatan ulama. Ini yang dijelaskan oleh Imam Al-Allamah As-Safaraini. Ya? Jadi jelas, hukum daripada salat menghadap sutra itu adalah sunnah. Jadi kalau kita salat wajib ataupun salat sunnah, dan kita menghadap sutra, berarti kita akan mendapatkan pahala tambahan daripada Allah Subhanahu wa taala. Okey. Imam Ibn Khuzaimah rahimahullahu taala mengatakan, riwayat-riwayat itu semuanya sahih. Jadi kata Ibn Khuzaimah, riwayat yang menjelaskan tentang sutra ini semuanya sahih, kata beliau. Sesuai dengan perintah Nabi sallallahu alaihi wasallam agar seseorang membuat sutra dalam solatnya. La haula wala quwata illa billah. So, salat menghadap sutra, saya tekankan sekali lagi, itu hukumnya sunnah. Jangan sampai ditinggalkan. Jadi bagi kita yang terbiasa mengerjakan salat tanpa menghadap sutra, mulai daripada sekarang kita biasakan. Kita hidupkan sunnah ini. Ya, kita hidupkan sunnah ini. Sampaikan kepada jiran-jiran kita, kawan-kawan kita, emak kita, ayah kita, anak kita, apabila mereka mau solat, sebelum solat hendaklah dia menghadap sutra supaya tidak ada sesuatu pun yang dapat mengganggu solatnya, terutamanya syaitan. Ibnu Hani dalam masailnya, Ibnu Hani nih dalam kitabnya yang bernama Masail, yang bertajuk Masail, dari Imam Ahmad bin Hanbal mengatakan, ini Ahmad bin Hanbal mengatakan, ya, suatu hari Abu Abdullah, yakni Imam Ahmad, dari Imam Ahmad bin Hanbal mengatakan, jadi menurut Ibnu Hani ini, pada suatu hari Abu Abdullah yaitu Imam Ahmad melihatku sedang mengerjakan solat tanpa ada sutrah di hadapanku. Saat itu aku bersamanya dengan berada di dalam masjid jami'. Kemudian dia berkata kepadaku, gunakanlah sesuatu sebagai sutrah. Lantas aku menjadikan orang yang berada di depanku sebagai sutrah. La hawla wa la quwata illa billah. Ini perintah Imam Ahmad Ibn Hanbal, ya, kepada Ibnu Hani ini, supaya dia itu solat menghadap sutrah. Ya. Baik. Al-Allamah Albani, Syekh Nasruddin Albani rahimahullahu berkomentar. Ya. Di dalam riwayat tersebut terdapat isyarat dari Imam Ahmad bin Hanbal bahwasanya tidak ada perbezaan dalam membuat sutrah, sama ada di dalam masjid kecil maupun besar. Inilah pendapat yang benar. Sunnah inilah yang banyak dilalaikan oleh orang-orang yang mengerjakan salat, baik itu para imam masjid maupun yang lainnya di setiap negara yang pernah ku kunjungi. Memanglah ini merupakan perbuatan yang banyak ditinggalkan sekarang. Kalau kita tengok di masjid-masjid besar, masjid-masjid kecil, kita banyak mendapati orang yang solat tu dia tidak menghadap sutrah. Mungkin dia tidak tahu ataupun mungkin disebabkan dia memang sengaja, ataupun dia tidak begitu mengambil kira terhadap sunnah ini yaitu sutrah. Nah, sekarang bagian B. Bagian E nih tentang sutra nih dah habislah, dah solat, dah selesai. Nah, sekarang kita pergi kepada bagian B. Ya. Ini juga sunnah dalam solat yang banyak ditinggalkan oleh masyarakat Islam. Nah, tengok nih. Tajuk dia, solat dengan memakai sandal, memakai selipar. Mungkin di antara kita ni baru mendengar perkataan ini, baru mendengar tajuk ni. Solat memakai selipar. Boleh ke pakai selipar?
Yang kita ketahui selipar itu dia kotor. Mungkin dia najis, kena pijak benda najis, berak ke, kencing apa ke. Kan? Kemudian, solat dengan memakai sepatu. Ya, memakai kasut. Dan sejenisnya yang suci. Jadi di sini, sunnah solat ni dia solat dengan bersandal, bersepatu dan sejenisnya yang suci. Bukan yang najis ya. Jadi sunnah solat di antaranya yang banyak ditinggalkan oleh masyarakat Muslim adalah solat dengan memakai selipar ataupun kasut. Dan keduanya itu suci. Ini juga perkara yang dianjurkan ataupun sunnah. Betulkah demikian? Okey. Kita akan mempelajarinya insya-Allah taala. Baik. Coba perhatikan di sini ya. Ini ada pertanyaan, ada soalannya. Assalamualaikum Ustaz. Maaf kalau terlepas. Kalau kita nampak sahabat kita tak meletakkan sutrah semasa solat dalam bilik ataupun surau semasa solat, bolehkah kita meletakkan sutrah bagi pihak dia? Boleh. Tidak mengapa. Boleh. Bahkan insya-Allah taala dia akan mendapatkan pahala. Sebab dia sudah membantu orang lain agar tidak ada seorang pun yang melintasi di hadapannya. Sehingga apabila tidak ada orang yang melintasi di hadapan dia, dia akan melaksanakan solat tersebut dengan khusyuk insya-Allah taala. Boleh, tidak mengapa. Tidak ada larangan dalam hal ini. Boleh. Okey. Right. Okey. Salat dengan memakai selipar ataupun kasut dan sejenisnya yang suci. Ini perkara yang dianjurkan juga. Okey. Ahli hadis Al-Allamah Muqbil bin Hadi Al-Wadi'i Al-Yamani rahimahullahu ta'ala menegaskan dalam Majmu' Rasail Al-Ilmiyah bahawa hal itu iaitu memakai alas kaki, selipar ataupun kasut yang suci ketika solat termasuk sunnah yang telah ditinggalkan. La haula wala quwwata illa billah. Jadi kata Syekh Allamah Al-Muqbil ni, memakai selipar ataupun kasut yang suci, ni bukan najis, yang suci, ketika ataupun ketika dia melakukan solat, ini merupakan perkara yang sunnah yang banyak ditinggalkan oleh masyarakat Islam. Ya. Okey. Muka surat 78. Silakan buka. Ibnu Muflih dalam Adabus Syariah. Nah, perkataan Ibnu Muflih sekarang. Dalam Adabus Syariah. Ya. Membuat bab yang bertajuk Faslu Istihbabis Salah fin Ni'al. Ibnu Muflih ya, dalam bukunya yang bertajuk Al-Adabus Syar'iyyah, beliau secara khas membuat tajuk Faslu Istihbabis Salah fin Ni'al, yang bermaksud pasal ataupun bab disunnahkannya solat dengan memakai selipar. Ini secara khusus. Secara khusus ya, membuat tajuk demikian. Ya. Ini apa maksudnya? Maksudnya solat dengan memakai selipar ataupun kasut ataupun sejenisnya, tetapi itu suci, ya, dalam keadaan suci, ini sangat dianjurkan, merupakan perkara sunnah. Lalu dia berkata, Syekh Taqiyuddin, yakni Ibn Taymiyah. Ibn Taymiyah ni dia berkata, menyebutkan bahawa solat dengan memakai sandal, iaitu selipar, atau sejenisnya itu disunnahkan. Jadi, memakai selipar ataupun kasut yang suci dalam solat itu merupakan perkara yang sunnah. Dan itu tidak dilarang. Makanya ini merupakan pelajaran penting bagi kita. Mungkin yang pertama kali mendengarkan tajuk ini, dia akan berasumsi, dia akan mengatakan dalam hatinya, betul ke ini diperbolehkan, betul ke ini disyariatkan, mana dalilnya hadis, mana dalil daripada hadis, mana perkataan ulama. Nih, sebentar lagi kita akan membacakan hadis tersebut.
Ya, sebagian orang-orang Arab seperti raja-raja ketika dia berkunjung ke negara Asia, mereka biasanya sebagian daripada mereka ketika melakukan sholat di masjid tertentu, sebagian mereka sholat dengan memakai seliput. Kenapa? Karena ini adalah sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dulu ketika Raja Salman mengunjungi Indonesia, ketika beliau melakukan sholat di Masjid Istiqlal, beliau sholat dengan menggunakan kasut. Tapi di media sosial ramai netizen yang mengomentari, kenapa Raja Salman itu menggunakan kasut? Nah, ini bagi orang yang tidak mengetahui memang seperti itu akan mengomentari, oh ini boleh ke? Oh itu tidak boleh, itu tidak sah. Akan memberikan komen yang demikian. Karena kejahilan mereka, ketidaktahuan mereka tentang bab ini. Mungkin mereka tidak pernah mendengar tentang bab solat dengan memakai selipar ataupun kasut. Jadi bagi antum yang mendengarkan kuliah ini, nanti silakan sampaikan kepada orang yang belum mengetahui. Ataupun ketika kita melihat orang yang memakai kasut, kita kita explain ya, kita jelaskan kepada orang yang tidak mengetahui tentang hal ini bahwa itu diperbolehkan, bahkan dianjurkan. Jadi orang yang salat menggunakan selipar ataupun kasut yang suci ini disunnahkan, akan mendapatkan pahala insyaallah taala. Baik. Kemudiannya ada beberapa hadis yang menerangkan hal tersebut. Nah, ini hadis dia. Bukan perkataan ulama. Tetapi hadis yang menjadi dalil. Yang menjadi dalil disunnahkan seseorang itu mengerjakan solat memakai selipar ataupun kasut. Hadis yang pertama daripada Abu Maslamah Sa'id bin Yazid Al-Azdi. Dia mengatakan, ini hadisnya Abu Salamah. Abu Salamah ini dia bertanya kepada Anas bin Malik, pembantunya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata Abu Salamah, sa'altu Anas bin Malik. Aku bertanya kepada Anas bin Malik. Apa soalan dia? Apa pertanyaan dia? Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yusalli fi na'laihi. Tengok tu. Jadi kata Abu Salamah, wahai Anas, ya, adakah Nabi sallallahu alaihi wasallam mengerjakan salat dengan memakai sandal, dengan memakai selipar? Ini pertanyaan Abu Salamah. Pernah ke baginda Nabi ni, dia salat menggunakan ataupun memakai selipar? Apa jawaban Anas? Qala, na'am. Na'am. Anas menjawab, tentu. Iya. Memang baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah salat ataupun salat dengan menggunakan ataupun memakai selipar. Ini menunjukkan diperbolehkannya nih. Hadis ini menunjukkan diperbolehkannya ataupun disunnahkannya solat menggunakan selipar, memakai selipar ataupun kasut. Jangan kita tegur nih. Kalau kita lihat seseorang di dalam masjid, dia solat dalam keadaan memakai selipar ataupun kasut, jangan tegur. Ini adalah salah satu daripada sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Karena baginda Nabi pernah solat memakai selipar. Kemudian Maslamah mengatakan, para ulama sepakat mengamalkannya. La haula wala quwwata illa billah. Hadis yang anda bacakan tadi itu, hadis Abu Salamah, diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari, Muslim dan Tirmidzi. Bayangkan hadis ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari. Siapa Imam Bukhari? Kita sudah tahu. Siapa Muslim? Kita sudah tahu. Siapa Imam Tirmidzi? Kita sudah tahu. Berarti hadis ini sangat kuat. Sahih. Boleh kita amalkan. Ada orang yang tegur, kita langsung baca ini. Jelaskan tentang hadis ini. Jadi contoh, kalau kita suatu hari, ya, tapi perhatikan dulu. Kalau kita nak solat, sama ada di rumah ke, di surau ke, di masjid ke, ya, nak solat memakai selipar ataupun kasut.
perhatikan dulu. Selipar dan kasut itu mestilah suci. Kalau tidak suci, ada benda najis tidak boleh. Batal solatnya. Yang dimaksud memakai selipar dan kasut ini dalam keadaan suci. Selipar suci, kasut suci. Apalagi dia mau mengerjakan solat di dalam masjid. Yang majoriti jamaahnya tidak mengetahui tentang bab ini. Ya, tentang bab ini. Jadi pastikan dulu. Pastikan. Kasut, selipar itu tidak ada benda najis. Kalau dia ada tanah ataupun debu, bersihkan dulu. Kalau tak dibersihkan dulu, tak apa sebenarnya. Yang penting dia dalam keadaan suci. Tapi kita ni sekarang ni, masjid-masjid yang berada di di tempat kita, masjid kita ada sofa, ada keramik, semuanya dibersihkan, diharumkan, ada wangi dan sebagainya. Jadi bagaimana kita nak mengamalkan hadis ini, ya? Kita seperti mana yang kita yang kita jelaskan tadi, perhatikan dulu kasut tersebut. Dia ada benda najis ke? Dia suci ke? Dia bersih ke? Kalau sudah suci, bersih, boleh dia solat di dalamnya dengan memakai itu. Tapi apabila nanti takut dimarahi dengan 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 pegawai, dengan staf ataupun dengan orang lain, lebih baik ditinggalkan. Takut nanti menimbulkan kegaduhan dan sebagainya. Okey, hadis yang kedua sekarang ni. Hadis yang kedua dari Hammam bin Al-Haris. Hadisnya Hammam bin Al-Haris. Dia berkata, Ra'aitu Jarir bin Abdillah balah, thumma tawadda'a wa masaha ala khuffaihi, thumma qama fa shalla fa su'ila fa qala, Ra'aitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam sana'a mithla hadha. Coba perhatikan tu. Hammam bin Al-Haris, ya, kata dia, aku melihat Jarir bin Abdillah buang air kecil. Yang dimaksud buang air kecil di sini adalah berkencing, ya, kencing. Setelah kencing kemudian berwudu dan mengusap bahagian atas kedua khufnya, kedua sepatunya. Setelah itu dia berdiri dan mengerjakan solat. Maka hal tersebut pun langsung ditanyakan kepadanya. Lalu dia menjawab, aku melihat Nabi melakukannya. Jadi apa yang dimaksud dalam ayat ini? Bahwasanya pada suatu hari ini Abdullah ni pernah kencing dan dilihat oleh Jarir bin Abdullah. Setelah kencing, Jarir bin Abdullah ni dia terus berwudu. Nah, setelah berwudu dia mengusap kedua khufnya, kedua sepatunya. Setelah mengusap, ya, dia langsung berdiri tanpa menanggalkan, tanpa membuka kasut tersebut. Dia terus solat. Kemudian ditanyakan tentang hal itu. Ya, ditanyakan, bagaimana kamu ini solat, ya? Solat dengan memakai sepatu. Maka Jarir bin Abdullah langsung menjelaskan, Ra'aitu Nabi sallallahu alaihi wasallam sana'a misla hadza. Aku tengok, aku nampak baginda solat seperti yang aku buat ni. Seperti ini. Dia mengusap khuf, lalu dia berdiri, tidak melepaskan khuf, langsung dia solat. Maknanya ini apa? Ini boleh sunnah. Sunnah mengerjakan solat dalam keadaan memakai kasut ataupun selipar dengan syarat suci. Hadis yang ketiga. Ini bukan hanya satu hadis saja, ya. Hadis yang ketiga dari Al-Mughirah bin Syu'bah. Ini hadisnya Mughirah bin Syu'bah. Dia berkata, Wadda'tu an-nabiyya famasaha ala khuffaihi wa shallah. Yang bermaksud, aku memberikan air wudu kepada baginda Nabi. Kemudian beliau mengusap bagian atas khufnya dan langsung mengerjakan salat tanpa menanggalkan ataupun melepaskan kasut tersebut. Boleh, tidak mengapa. Tidak mengapa. Asalkan kasut tersebut suci. Ya. Kalau kita nak praktekkan ini, boleh saja. Pulang kepada kita lah, mana yang lebih selesa. Kalau lebih selesa, tidak menggunakan selipar ataupun kasut, lebih baik salat
dalam keadaan seperti itu. Tapi kalau kita nak ikutkan sunnah Nabi dan kita merasa selesa, boleh kita solat dengan memakai selipar ataupun kasut. Tidak ada masalah. Hadis yang keempat sekarang. Dari Amr bin Shu'aib. Dari ayahnya. Dari atuknya. yakni Abdullah ibn Umar bin Al-As. Dia berkata. Abdullah bin Umar bin Al-As. Dia berkata. Ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli hafiyan wa munta'ilan. Ini hadis riwayat Abdullah bin Amr bin Al-As. Yang bermaksud aku pernah melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengerjakan solat dengan kaki telanjang. Yaitu kaki yang tidak memakai kasut ataupun selipar. Ya, di sini sebutkan dengan kaki telanjang, tidak bersandal, tidak memakai selipar. Maknanya apa? Kedua-duanya boleh. Kedua-duanya boleh. Sama ada dia mau solat dalam keadaan tidak memakai alas kaki, tidak memakai selipar, ataupun dia mau memakai selipar. Cuman kalau memakai selipar, ini termasuk daripada sunnah. Daripada sunnah Nabi SAW. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Ahmad, Abu Dawud, Ibnu Majah dan selain mereka. Sanadnya adalah hasan. Sekarang hadis yang kelima. La haula wala quwata illa billah. Ini banyak hadisnya. Ini sampai berapa hadis? 5 hadis ya. Dari Abu Sa'id Al-Khudri. Coba perhatikan nih. Ya. Jadi, solat memakai selipar ataupun kasut itu disunnahkan, dianjurkan. Hal tersebut didukung dari beberapa hadis yang sudah dibacakan tadi. Ini masih ada hadisnya satu lagi nih. Cuman kalau kita tengok dalam riwayat lain ini tak disebutkan dalam buku ini. Baginda Nabi SAW sebenarnya menganjurkan kita solat ya untuk memakai selipar ataupun kasut. Ada sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Abu Dawud. Hadis ini nomor dia adalah 652. Silakan boleh cek. Boleh cek dalam Jami'ul Kutub As-Sittah. Boleh cek ya. Rawahu Imam Abu Arabah. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Abu Dawud. Nomor dia 652. Ya, saya bacakan. Haddatsana Qutaibah bin Sa'id, haddatsana Marwan bin Muawiyah al-Fazari. An Hilal bin Maimun al-Ramli, an Ya'la bin Shaddad bin Aus, an abihi qala. Daripada Shaddad bin Aus, daripada bapaknya, dia berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, khaliful yahud. Kata baginda, khaliful yahud. Apa maksudnya khaliful yahud? Berselisihlah. Ya, berselisihlah dengan Yahud. Jangan kamu sama dengan ibadah orang Yahudi. Kenapa? Fa innahum la yusalluna fi ni'alihim wala khifafihim. Sebab mereka orang-orang Yahudi ini mereka tidak solat di atas selipar mereka. Mereka tidak solat memakai selipar wala khifafihim dan tidak pula memakai kasut ataupun sepatu. Jadi apa yang dimaksud dalam hadis ini? Kita ni orang Islam ni dianjurkan oleh baginda Nabi. Bahkan di sini diperintahkan. Sebab perkataan dia dalam bentuk fi'il amar, khaliful yahud, khalifu. Ini kata suruhan. Ya. Apa ni? Khalifu, berselisihlah dengan orang Yahudi. Ya, dalam hal ibadah yaitu salat. Ketika orang-orang Yahudi itu salat ataupun ibadah, mereka itu tidak pernah salat memakai selipar ataupun sepatu. Maka bagi kita orang Islam ni diperintahkan oleh baginda Nabi agar menyelisihi mereka, tidak sama dengan mereka. Bagaimana cara menyelisihi ibadah mereka? Kita dianjurkan untuk solat memakai selipar. Namun tidak sentiasa kita melakukan selipar. Solat memakai selipar. Kadang kalau kita nak
pakai selipar. Kalau kita tak nak, kita pun tak pakai, tak apa. Tapi kalau kita nak niatkan agar solat kita itu menyelisihi ibadah orang Yahudi, dipersilakan. InsyaAllah akan mendapatkan pahala. Dan kita tengoklah pada diri kita, mana yang lebih selesa bagi kita. Nak pakai selipar ke, nak pakai sepatu ke, ataupun kita lebih selesa tidak memakainya. Dan insyaAllah kita lebih selesa tidak memakai sepatu ataupun selipar. Sebab kita dah biasa dah mulai dahulu. Cuman ini adalah merupakan perkara sunnah yang banyak ditinggalkan. Jadi untuk menghidupkan sunnah ini, sekali-kali kita solatlah menggunakan memakai selipar ataupun sepatu. Hadis yang kelima ni. Anggaplah yang tadi itu ada hadis yang keenam. Hadis yang kelima dari Abu Sa'id Al-Khudri, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shalla fakhala'ana 'alaihi fakhala'an nas ni'aluhum. Yang bermaksud Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengerjakan solat. Pada suatu hari baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mengerjakan solat. Fakhala'ana 'alaihi. Maka tiba-tiba beliau melepaskan kedua selipar. Kedua sandalnya. Kedua seliparnya. Ini apa maksudnya? Bahawa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam solat menggunakan selipar. Tetapi tiba-tiba dalam pertengahan solat beliau itu melepaskan seliparnya. Dilepaskan selipar ni. Kenapa dilepaskan? Fa khala'an nas ni'aluhum. Karena baginda melepaskan selipar, maka para sahabat yang menjadi makmum di belakang beliau itu pun melepaskan sandal mereka. Mereka pun ni juga meniru baginda Nabi. Melepaskan selipar juga. Selesai salat. Falamman sarafa. Selesai salat. Qala. Beliau bertanya. Selepas salat ni. Baginda langsung bertanya kepada sahabat. Lima khalaqtum ni'alakum. Kenapa ni kalian melepaskan sandal kalian? Kenapa kalian ni? Lepas selipar semua. Baginda bertanya kepada sahabat. Faqalu, mereka menjawab, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, ra'ainaka khala'ta fa khala'na. Wahai baginda Nabi, kami lihat engkau melepaskan selipar. Fa khala'na. Karena itu kami pun melepaskan selipar. Baginda Nabi, kami ni tengok engkau, nampak engkau melepaskan selipar. Jadi kami ikut engkau lah. Lepaskan selipar juga. Karena yang kami ikuti adalah engkau. Engkau adalah qudwah. Lalu apa perkataan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam? Qala. Beliau berkata, Inna Jibrilah atani, sesungguhnya malaikat Jibril mendatangiku. Fa'akhbarani anna bihima khabasan. Ya. Lalu memberitahuku bahawa ada najis di kedua seliparku. Ini alasan dia. Kenapa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu melepaskan seliparnya ketika beliau salat? Jadi kata beliau salat, aku lepaskan selipar ni karena Jibril datang memberitahuku bahawa selipar aku ni dia ada benda najis, ada kotoran. Maknanya kalau selipar najis, sepatu najis, itu tidak boleh kita gunakan dalam solat. Ya, tidak boleh kita solat dengan memakai selipar ataupun kasut yang najis. Tidak boleh. Kemudian baginda Nabi berkata, "Idza jaa ahadukum al-masjid falyuqallib na'layhi falyanzur fihima." Yang bermaksud, jika salah seorang di antara kamu mendatangi masjid, maka baliklah seliparnya. Jadi kata baginda Nabi, jika kamu datang masjid ni, tengok dulu selipar bahagian bawah tu. Balik dulu. Tengok. Tengok dulu. Fa in ra'a bihi ma khabasan falyamsahu bil ardi summa liyusalli fihima. Ya. Kata baginda, maka baliklah sandalnya. Kemudian lihatlah, jika ada najis pada keduanya, maka gosoklah ke tanah. Setelah itu salatlah dengan memakai keduanya. La haula wala quwwata illa billah. Jadi kata baginda ni, kalau kita dapati dalam selipar itu ada benda najis, kotoran ke,
Kotoran apa? Kotoran lembu ke, kotoran kambing ke, ataupun kotoran hewan-hewan yang lain, ya. Kalau ada benda seperti itu di bawah selipar kita, kita diperintahkan untuk menggosokkan. Jadi gosokkan tu benda najis tersebut ke tanah. Maka ianya akan menjadi suci. Tidak perlu dibasuh dengan air, tetapi cukup digosokkan ke tanah saja. Ini kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Falyamsahhu bil ard." Maka gosokkan benda najis tersebut ke tanah. Sebab benda yang mensucikan itu selain daripada air adalah tanah. Bahkan air liur, air liur anjing ataupun anjing, dia tidak akan suci apabila dia tidak dicampur dengan tanah. Falyamsahhu bil ard. Jadi tanah itu dapat mensucikan lah. Jadi kalau ada kotoran di di sepatu kita, di selipar kita, lalu dia terkena tanah sehingga dia habis, sehingga dia hilang semua, itu suci. Summa liyusalli fihima. Kemudian solatlah menggunakan sandal tersebut, menggunakan selipar tersebut. Ini perintah nih. Summa liyusalli fihima. Lam di sini adalah lam amar. Liyusalli. Hendaklah kamu solat fihima, menggunakan ataupun memakai kedua selipar tersebut. Ini anjuran ya. Anjuran, silakan. Tidak ada masalah. Nah, sekarang kita nih sudah tahu ilmunya. Sudah tahu ilmunya bahwa seseorang solat yang memakai selipar ataupun kasut itu adalah perkara yang sunnah, dianjurkan. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Ahmad, Abu Dawud dan Ibnu Khuzaimah. Dan selain mereka, sanadnya sahih. Albani dan para pentahqiq kitab Al-Musnad karya Imam Ahmad juga mensahihkannya. Jadi hadis ini adalah sahih. Ya, sahih. Intinya, ya muka surat 80 tu, intinya hadis-hadis yang menerangkan hal tersebut banyak dan mutawatir. Jadi hadis-hadis yang menjelaskan salat, memakai selipar, memakai kasut, itu hadisnya mutawatir dan banyak. At-Tahawi menyebutkan dalam Ma'anil Athar, dia berkata, asar-asar yang ada menyebutkan bahawa hadis-hadis yang menunjukkan disyariatkannya salat dengan memakai selipar adalah mutawatir daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini mutawatir ya, bukan hadis ahad, mutawatir. Banyak kali yang meriwayatkan ni. Karena dengan memakai selipar, karena riwayat tersebut menyebutkan bahawa beliau mengerjakan solat dengan memakai selipar. Sedangkan melepaskannya pada saat tertentu itu kerana ada najis pada keduanya. Dan hal itu menunjukkan dibolehkannya mengerjakan solat dengan memakai selipar ataupun sandal. Al-Allama Ibn Al-Qayyim rahimahullahu ta'ala mengatakan, hal tersebut merupakan sunnah fi'li. Jadi menurut Ibn Al-Qayyim, ya, memakai selipar ataupun kasut semasa solat itu merupakan perbuatan sunnah qauliyah, perbuatan sunnah fi'liyah, sunnah perbuatan, serta amr, perintah daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabatnya. Ikhwani wa akhwati fillah, azani Allah wa iyyakum. Jika kita ingin mempraktekkan tentang perkara ini, yaitu solat menggunakan selipar ataupun menggunakan kasut, maka silahkan, diperbolehkanlah. Diperbolehkan. Namun diingat dan diperhatikan, kasut ataupun sandal tersebut dalam keadaan suci, tidak ada benda najis. Kalau ia dalam keadaan najis, ada benda najis, maka itu solatnya tidak sah. Lalu bagaimanakah kita sekarang ni, pada saat ini ni? Masjid-masjid kita begitu cantik, begitu bersih. Baunya wangi, harum dan sebagainya, terawat dengan betul. Bahkan setiap 2 hari ataupun 3 hari selalu dibersihkan menggunakan menggunakan mesin agar dia terawat dan sebagainya. Lalu bagaimanakah kita cara mempraktikkan perkara ini? Adakah ia baik
sangat pantas untuk dipraktekkan. Baik. Sebagaimana yang sudah kita ketahui tadi, sebelum kita ni mengerjakan solat dengan memakai seliper ataupun kasut, perhatikan dulu keadaan ya bawah kasut tersebut ataupun sandal tersebut. Perhatikan. Pastikan bahawa ianya betul-betul selamat, betul-betul bersih daripada perkara najis. Itu yang pertama. Kalau kita nak praktekkan ini di dalam masjid lah. Kemudian yang kedua, pastikan sebab kita berada di zaman yang yang sekarang ni lah, banyak fitnah dan sebagainya. Pastikan kasut itu, seliper tersebut betul-betul bersih daripada tanah ataupun kotoran yang tidak najis. Perhatikan betul-betul. Agar tidak membawa, agar tidak mencemari lantai ataupun permadani dalam masjid tersebut. Jadi kalau seliper kita ataupun kasut kita masih lagi dia ada kotoran debu ke, tanah ke, maka lebih baik itu ditinggalkanlah. Kecuali masyarakat tersebut sudah memahami tentang ajaran ini. Ya, tentang perkara ini. Mereka sudah paham bahwasanya solat menggunakan seliper ataupun kasut itu dianjurkan, tidak ada masalah. Cuman apabila pegawai-pegawai masjid tersebut ataupun jamaah-jamaah masjid itu tidak paham dengan hal ini, maka sebaiknya bagi kita ni, sebaiknya mungkin kita tanggalkan dulu kasut tersebut. Kecuali betul-betul bersih. Bersih daripada kotoran, bersih daripada benda najis dan sebagainya. Tapi kalau semua masyarakat sudah paham, sebab ini untuk mengelakkan daripada mudarat lah, daripada pertengkaran, daripada perdebatan. Kemungkinan kita nanti akan ditanya nanti di dalam masjid kalau kita solat memakai memakai seliper ataupun kasut. Mungkin banyak yang bertanya, kasut kamu itu kotor, ya, seliper kamu itu kotor, kenapa solat di dalam masjid ini menggunakan ini dan sebagainya, kenapa kamu tidak lepas? Mungkin banyak yang bertanya. Mungkin ada seorang yang akan marah, lepaslah sepatu kau tu, lepas kasut kamu itu, lepas seliper kamu itu, ini tak pantas, ini masjid Allah dan sebagainya. Ini mungkin orang yang tak paham mungkin akan berkata seperti itulah. Nah, lebih baik kalau akan terjadi seperti ini, ya lebih baik ditanggalkanlah. Jadi meninggalkan sesuatu mudarat itu lebih dikedepankan daripada mendatangkan kebaikan. Ataupun kita ada solusi lain, kita jelaskan dulu tentang anjuran seseorang itu solat memakai seliper ataupun kasut. Jelaskan kepada mereka bahawa ini adalah perkara yang dianjurkan, perkara yang sunnah. Bahkan hadisnya ini tidak hanya satu. Hadisnya ini banyak dan mutawatir lagi. Jelaskan kepada mereka. Ataupun kalau kita tidak boleh melaksanakan ataupun mempraktikkan perkara ini, kita praktikkan di rumah. Kita beli kasut khusus ataupun beli seliper khusus untuk kita jadikan sebagai seliper lah ketika kita mau solat. Tak mengapa kalau kita pernah mengamalkan ini. Baik. Al-Allama Ibnu Utsaimin rahimahullahu taala dalam fatwanya mengatakan, ini fatwa Ibnu Utsaimin rahimahullah. Kata beliau, salat dengan memakai hiza itu adalah sepatu, termasuk sunnah. Fatwanya cukup panjang, di dalamnya disebutkan pembahasan-pembahasan yang rinci dan pengarahan-pengarahan kepada status hukumnya. Kerana itu, merujuklah kepada kitab tersebut. Imam Abdurrahman bin Hasan Al-Usyih mengatakan, pengingkaran terhadap orang yang masuk ke dalam masjid dengan memakai seliper sejatinya muncul daripada ketidaktahuan mereka terhadap sunnah. Ini betul lah. Betul. Jadi seperti apa yang dikatakan Imam Abdurrahman bin Hasan Al-Usyih, dia mengatakan, jadi orang yang mengingkari
orang yang tidak yang mengingkari terhadap orang yang masuk masjid dalam keadaan memakai selipar ataupun kasut, itu tidak lain disebabkan oleh kejahilan mereka, ketidaktahuan mereka tentang bab ini. Ya. Lihat juga Majmu' Fatawa Ibn Taymiyah. Al-Allama Al-Wadi'i mempunyai karya tersendiri yang membahas hal itu. Jadi kesimpulan daripada apa yang kita pelajari tadi, bahwasannya solat dengan memakai selipar ataupun kasut itu dianjurkan, disunnahkan. Ini boleh kita sampaikan kepada orang lain. Tetapi dengan catatan, dengan syarat keduanya betul-betul suci daripada najis. Dan jika ada benda najis pada selipar kita ataupun kasut kita, cukuplah ia digosokkan, ya, digosokkan ke tanah sehingga najis tersebut betul-betul hilang. Maka ianya akan menjadi suci. Lalu bolehlah kita solat memakai selipar tersebut. Ini boleh diamalkan bagi kita, ya, boleh diamalkan. Bahkan ini adalah sunnah yang ditinggalkan. Mana ada kita lihat di masjid-masjid menggunakan selipar dalam solat? Tidak ada. Dalam surah pun tidak ada. Ana pun mulai hidup sampai sekarang ni belum pernah menjumpai seseorang solat dalam keadaan memakai selipar ataupun kasut. Ini bermakna sunnah ini memang ditinggalkan. Penyebabnya mungkin mereka karena tidak tahu ataupun mereka tidak berani untuk mengamalkannya. Ataupun mereka tidak merasa selesa. Nah, itu ya. Oke. Sekarang kita bagian yang ketiga, yaitu bagian C. Tengok dulu ada soalan ke tak ni? Berkenaan dengan selipar. Oh, tak ada. Baik. Bagian C muka surat 81. Muka surat saya ni 81. Sebab saya menggunakan buku lain. Salat tahiyatul masjid sebelum memberikan salam kepada jemaah. Ini yang sunnah. Salat tahiyatul masjid sebelum menyalami jemaah, sebelum mengucapkan salam kepada jemaah. Jadi sunnahnya ketika kita mendatangi masjid, yang disunnahkan terdahulu sebelum seimbang dengan jemaah, yaitu tahiyatul masjid. Ya. Perangkat yang pertama ni, Al-Allama Ibn Al-Qayyim rahimahullahu menyebutkan dalam Zadul Ma'ad, di antara petunjuk Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah setiap orang yang memasuki masjid harus melalui dengan mengerjakan solat 2 rakaat tahiyatul masjid. Ini yang sangat dianjurkan. Apabila seseorang mendatangi masjid, memasuki masjid, dia harus mengerjakan solat 2 rakaat dulu, yaitu solat tahiyatul masjid. Setelah itu dia boleh menemui orang-orang yang menyalami mereka. Dia tu lepas tu dia boleh menyalami lah, memberikan salam, menjumpai orang-orang yang telah memberikan salam kepada mereka. Maka dari itu salat tahiyatul masjid dilakukan sebelum memberikan salam orang-orang yang berada di dalam masjid. Sebab salat adalah hak Allah. Jadi ini hak Allah ini lebih didahulukan daripada hak manusia. Ya. Baik. Yang bersifat non-materi. Sedangkan menyalami sesama makhluk adalah hak sesama manusia. Dan hak Allah Azza wa Jal dalam hal seperti ini lebih pantas didahulukan. Berbeza dengan hak-hak Allah yang sifatnya ma'aliyah, iaitu bersifat materi. Kerana di dalamnya tampak banyak pertentangan. Jadi antara solat sunnah 2 rakaat, solat sunnah tahiyatul masjid ini merupakan hak manusia dengan Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan memberikan salam ataupun seimbang dengan jamaah yang lain di dalam masjid itu merupakan hak manusia. Jadi mana yang lebih dipriorisaskan dahulu? Adakah solat tahiyatul masjid ataupun seimbang? Yang jelas, yang lebih didahulukan, yang lebih diutamakan adalah
mengerjakan solat sunnah tahiyatul masjid dahulu daripada menyapa ataupun memberikan salam kepada orang lain. Perbezaan di antara keduanya, hak yang bersifat materi dan hak yang bersifat non materi, itu terletak pada keperluan manusia. Bahawa hak yang bersifat materi tidak memiliki keluasan waktu untuk menunaikan dua haknya sekaligus. Berbeza halnya dengan mengucapkan salam, iaitu hak yang bersifat non materi. Demikianlah kebiasaan para sahabat ketika bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yakni mereka masuk ke dalam masjid dan mengerjakan solat 2 rakaat terlebih dahulu sebelum datang menghampiri dan memberikan salam kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Para sahabat terdahulu ni, apabila mereka mendatangi masjid, apa yang mereka lakukan dahulu? Yang mereka lakukan adalah mengerjakan solat tahiyatul masjid sebelum mereka itu memberikan salam ataupun seimbang dengan sahabat yang lain. Ini merupakan sunnah. Jadi antara hak Allah itu dengan manusia, dikedepankan hak Allah dulu. Dia menghormati masjid dulu. Dia menghormati Allah subhanahu wa ta'ala dengan tahiyatul masjid. Salat tahiyatul masjid, tahiyat itu maknanya dia menghormati. Al-masjid masjid. Tahiyatul masjid menghormati masjid. Menghormati masjid karena Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi ini lebih didahulukan. Ini selepasnya kita mendatangi masjid, terus kita solat dulu. Jangan kita terus seimbang. Terus solat dulu. Kalau nak seimbang, maka kita boleh melakukannya selepas kita mengerjakan solat tahiyatul masjid. Ada beberapa hadis yang menunjukkan hal tersebut. Ada beberapa hadis yang menunjukkan mengerjakan solat tahiyatul masjid daripada memberikan salam kepada jemaah yang lain, kepada orang lain. Yang pertama hadis Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Anna Nabi sallallahu alaihi wasallam dakhala al-masjid fadakhala rajulun fa shalla. Nabi sallallahu alaihi wasallam memasuki masjid. Kemudian masuk juga ke dalamnya seorang lelaki yang langsung mengerjakan solat. Ni tengok ni. Ketika baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam masuk masjid, ni lalu ada seorang sahabat juga yang datang ke masjid. Apa yang dilakukan oleh orang sahabat ni? Dia tidak terus memberikan salam kepada baginda Nabi. Tidak. Tetapi yang dia kerjakan adalah salat dulu. Fadakhala rajulun fa shalla. Orang tersebut masuk ke dalam masjid langsung mengerjakan salat. Ini ada para sahabat terdahulu. Thumma jaa fa sallama 'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Thumma jaa. Kemudian dia menghampiri baginda Nabi. Setelah sahabat ini, disebutkan sahabat ini adalah, nama dia adalah Khalad bin Rafi'. Khalad bin Rafi'. Silakan dicatat. Diberikan catatan itu dalam buku tu. Laki-laki ni, seorang laki-laki itu diberi catatan, nama dia adalah Khalad bin Rafi'. Sahabat baginda Nabi. Nah, setelah Khalad bin Rafi' ini selesai mengerjakan 2 salat tahiyatul masjid, dia langsung menghampiri, mendatangi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Fa sallama 'ala Nabi, kemudian langsung memberikan salam. Dahulu ni para sahabat ni apabila berjumpa dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam langsung mengucapkan salam. Karena ini praktek yang diajarkan oleh baginda Nabi. Perkara ini diajarkan oleh baginda Nabi. Bagaimana beliau bersabda, hakul muslimi 'alal muslimi sittun. Ada yang mengatakan khamsun. Ya, hak seorang Islam dengan orang Islam lainnya itu ada 5. Ada yang mengatakan 6. Di antaranya adalah mengucapkan salam. Sahabat ketika berjumpa dengan baginda Nabi langsung mengucapkan salam. Cuma karena sahabat ini berada di dalam masjid, berjumpa baginda Nabi, dia tidak langsung menyebutkan salam, tidak langsung mengucapkan salam, tetapi dia mengerjakan salat sunat tahiyatul masjid. Cuma di sini disebutkan faraddan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, lalu baginda Nabi menjawab salamnya. Faqala, lalu beliau berkata, irji' fa salli. Kembalilah, kembalilah. Fasalli, lalu ulangi solatmu.
Kenapa baginda Nabi SAW berkata demikian? Padahal dia dah solat. Padahal orang lelaki ini yang bernama Khalad ini dia solat. Dah solat dah. Tetapi kenapa setelah baginda Nabi ini menjawab solatnya, menjawab salamnya, baginda Nabi masih menyuruh dia untuk melakukan solat sunnah lagi. Kata baginda, فَإِنَّكَ لَمْ تُصَلِّ فَإِنَّكَ لَمْ تُصَلِّ فَإِنَّكَ لَمْ تُصَلِّ kata baginda. Diulangi 3 kali. Kamu ni sebetulnya tidak solat. Kamu ni sebetulnya tidak solat. Ini dalam hadis yang panjang ni. Kenapa baginda Nabi SAW berkata demikian? Sebab Khalad ni dia ketika solat, dia tidak solat dengan sempurna. Dia tidak solat dengan tumak-ninah. Dia solat dengan cepat. Rukuknya cepat, sujudnya cepat. Jadi dia tidak memberikan hak-hak. Dia tidak menjadikan solatnya tumak-ninah. Tidak memberikan hak tumak-ninah dalam sujud, dalam rukuk, sehingga baginda Nabi SAW menyuruh dia agar mengulangi solatnya lagi. Sampai 3 kali. Faqalah, lalu dia berkata laki-laki ini, walladhi ba'asaka bil haq, demi zat yang mengutusmu dengan membawa yang hak, fama uhsinu ghayyarahu, aku tidak dapat mengerjakan solat yang lebih baik daripada ini. Fa'allimni, kerana itu ajarilah aku. Hadis ini disebutkan dalam dalam Sahih Bukhari ya. Silakan kalau nak tengok hadisnya, silakan boleh dicek dalam Sahih Bukhari, nomor hadis dia 757. Hadis panjang dia. Ini tidak disebutkan semua, hanya sebagian yang disebutkan di sini. Baik. Kedua, hadis yang menjelaskan tentang mengerjakan salat tahiyatul masjid lebih didahulukan daripada memberikan salam dulu kepada orang lain. Kedua, sama dengan hadis pertama, yakni hadis Rifa'ah bin Rafi' yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad, Abu Dawud, An-Nasa'i dan Al-Hakim. Ibn Al-Qayyim rahimahullahu ta'ala berkata, Nabi SAW mengingkari praktek salat lelaki tersebut. Bukan mengingkari diakhirkannya ucapan salam kepada beliau hingga dia selesai mengerjakan solat. Jadi yang diingkari Nabi ini praktek solatnya karena tidak betul. Bukan yang diingkari Nabi itu karena orang tersebut mengakhirkan salam. Mengakhirkan ucapan salam kepada baginda Nabi, bukan. Atas dasar itu, disunnahkan kepada orang yang masuk ke dalam masjid, apabila di dalam masjid itu ada 3 tahiyat, yaitu ucapan salam, yang harus dilakukan berurutan. Yang pertama, mengucapkan Bismillahi wassalatu ala rasulillah, yang bermaksud dengan nama Allah Azza wa Jal, dan semoga salawat terlimpah kepada Rasulnya. Ini yang pertama kali diucapkan apabila seorang itu masuk masjid. Yang kedua, ketika hendak masuk ke dalam masjid, yaitu ketika hendak masuk ke dalam masjid. Jadi bacaan tadi dibaca ya, Bismillahi wassalatu ala Rasulillah. Yang kedua, mengerjakan solat 2 rakaat tahiyatul masjid. Yang ketiga, mengucapkan salam kepada orang-orang yang berada di dalam masjid. 3 hal ini perlu dilakukan oleh seseorang. Kata Ibn Al-Qayyim, apabila dia hadir ke dalam masjid. Yang pertama, dia baca doa ketika dia mau masuk masjid. Bismillahi wassalatu ala Rasulillah. Kemudian, setelah masuk ke dalam masjid, mengerjakan solat tahiyatul masjid 2 rakaat. Kemudian yang ketiga, setelah mengerjakan salat tahiyatul masjid, memberikan salam kepada orang yang berada di dalam masjid. Naam. Ini bagian yang ketiga ya, salat tahiyatul masjid sebelum memberikan salam kepada jemaah ataupun kepada orang lain. Kemudian bagian yang keempat, dalam sunnah-sunnah salat,
meluruskan saf-saf salat. Ini meluruskan saf lah. Meluruskan saf dalam salat. Siapapun yang mencermati apa yang dilakukan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan para khalifah setelahnya yang memperhatikan urusan saf-saf dalam salat dan memerintahkan untuk meluruskannya, serta begitu perhatiannya mereka dalam hal tersebut, lalu membandingkannya dengan perilaku para imam salat yang dilihatnya saat ini, tentu ia akan menemukan begitu banyak perbezaan yang sangat mencolok, yang sangat nampak antara petunjuk Nabi sallallahu alaihi wasallam dan apa yang dilakukan oleh para imam itu. Semoga Allah Azza wa Jalla memberikan hidayah kepada kita dan mereka ke jalan yang lurus. Oleh sebab itu, kata yang menulis buku ini, saya ingin memaparkan, ingin menunjukkan beberapa hadis dan asar yang menerangkan hal itu secara jelas. Al-Allamah Ibnu Utsaimin menyebutkan dalam fatwanya, fatwa penting berkaitan dengan persoalan meluruskan saf-saf dalam solat. Para imam solat sekarang tidak melakukannya, tidak memerintahkan makmumnya untuk meluruskan saf-saf terlebih dahulu. Seandainya imam-imam itu melakukannya, niscaya para makmum akan melakukan dan mengikuti mereka. Sungguh, sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam ini harus diikuti. Karena itulah para imam solat diharuskan memperhatikan masalah meluruskan saf-saf dalam solat. Jadi menurut Ibnu Utsaimin ini memang pada saat ini nih banyaklah imam-imam di surau, di masjid, ya, di masjid. Banyak di antara mereka ini kurang begitu memberikan perhatian terhadap saf-saf solat. Banyak di antara mereka nih yang membiarkan saja saf-saf solat makmum itu tidak lurus, tidak rapat, dibiarkan saja. Padahal ini sangatlah penting. Jadi bagi imam itu sebelum memulakan solat, lihatlah dulu keadaan saf makmum itu macam mana. Adakah dia saf itu sudah lurus ke? Ataupun dia masih masih ada yang depan, masih ada yang di belakang dan sebagainya. Perhatikan dulu sehingga saf yang pertama itu betul-betul penuh dan betul-betul lurus saf mereka nih, baru dia memulakan solatnya. Dan ini merupakan menjadi kesempurnaan solat. Ya. Ini hadis yang pertama yang menjelaskan tentang meluruskan saf solat. Yang menjelaskan tentang barisan dalam solat. Harus diluruskan. Yang pertama, dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu ta'ala, dia berkata, uqimatis salatu fa'aqbala alaina Rasulullah biwajhihi faqal, aqimu sufufakum wa tarasu fa inni arakum min wara'i dhahri. Nih, hadis yang menjelaskan tentang meluruskan salat. Insyaallah kita nak kenal lah dengan hadis ini. Dah tahulah tentang tentang sunnahnya dianjurkan meluruskan saf dalam salat. Insyaallah kita dah tahulah. Cuman kita kita kaji ulang lagi. Banyak di antara kita yang lupa ataupun bagaimana, ya. Maksud dia, ketika iqamat salat dikumandangkan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menghadap ke arah kami. Tengok ni bagaimana baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam setelah qomat, semua makmum berdiri, para sahabat berdiri untuk mengikuti salat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Setelah para sahabat itu berdiri semua, baginda memperhatikan ke belakang, menghadap ke arah kami. Jadi beliau itu langsung menghadap ke belakang. Diperhatikan saf-saf dulu. Dan ini merupakan tugas imam. Perhatikan nih. Kita nih, yang jadi imam ke, ataupun ustadz ke, ataupun tokoh masyarakat yang biasa menjadi imam, nih perhatikan nih. Sebelum memulakan sholat, setelah iqamah itu dikumandangkan, maka perhatikan dulu macam mana keadaan barisan-barisan ataupun saf-saf para makmum. Kalau mereka sudah rapi semua, lurus semua, rapat semua, baru imam memulakannya. Jangan hanya kita sebagai imam nih, selepas dia mendengar iqamah langsung dia mengatakan luruskan shaf.
Rapat-rapatkan saf tanpa dia melihat dulu ke belakang. Apalagi dia hanya mengatakan luruskan saf, rapatkan saf, tidak memperhatikan ke belakang. Mungkin makmum tidak begitu menghiraukannya. Karena sudah setiap hari berjalan seperti itu. Tapi kalau dia perhatikan, luruskan saf, lurus. Kalau ada kosongan, suruh. Yang itu tolong diisi. Kalau kita kenal dengan jamaah, kita panggil, Syekh, luruskan saf. Jangan sampai dia bengkok, luruskan dulu. Kalau sudah rapi semua, baru kita mulakan sholat. Dan inilah yang diperintahkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa tarasu, kata baginda. Aqimu sufafakum wa tarasu. Jadi kemudian beliau bersabda, luruskanlah saf-saf kalian dan rapatkanlah. Yang pertama disuruh luruskan, yang kedua disuruh rapat. Jadi meluruskan dan merapatkan saf itu merupakan perkara yang sunnah yang menjadi kesempurnaan salat. Lalu beliau berkata, fa inni arakum min wara'i dhahri, karena sesungguhnya aku melihat kalian semua ni dari belakang punggungku. La haula wala quwata illa billah. Jadi walaupun baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak melihat langsung ke belakang, tetapi beliau mengetahui mana saf-saf yang kurang lurus. Sehingga apabila baginda sallallahu alaihi wasallam mengetahui, beliau langsung membolakkan badannya ke belakang. Lalu beliau berkata, "Sawwu sufufakum wa tarasu." Ini boleh kita ucapkan sebelum kita memulakan salat. Sawwu sufufakum atau aqimu sufufakum wa tarasu. Luruskan dan rapatkan saf kalian. Jangan hanya mengatakan seperti itu, tetapi perhatikan saf-saf daripada makmum. Bagi kita yang menjadi yang menjadi imam dalam keluarga, contoh tidak biasa pergi ke masjid ataupun ke surau ataupun karena dia malas dan dia lebih memilih untuk sholat di rumahnya secara berjamaah dengan keluarganya, ini pun perlu dipraktekkan. Jadi ketika anak-anak sudah berkumpul semua, maka disuruh lurus. Saf mereka disuruh lurus, kemudian disuruh rapat dan sebagainya. Nah, ini hadis yang pertama ya, tentang meluruskan saf. Di sini ada beberapa hadis ya. Ada 8 hadis ya. La haula wala quwwata illa billah. Nah, insyaallah taala kita akan sambung pada minggu hadapan. Ini ada okey. Pakai slipper nanti kena. Okey. Memang betul lah. Ini ada Syed Zaharuddin Syed ya. Syed Zaharuddin, kafalukum. Dikata pakai slipper nanti kena halau ustaz. Memang betul lah. Keadaan kita lain dengan dulu. Dulu dia tak ada lantai macam lantai kita, tak ada keramik, tak ada permadani. Dia hanya terbuat daripada apa? Mungkin terbuat daripada pasir ataupun pelapah kurma. Jadi sesuai lah untuk dulu lah itu. Kasut dengan dengan slipper. Justru kalau tak pakai kasut ataupun slipper dulu tu, maka dia punya kaki tu dia akan kotor. Makanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sangat menganjurkan. Tapi kalau sekarang nih macam keadaan dia bukan kurang sesuai sebenarnya. Sesuai. Cuman dia macam kelihatan asing lah. Takkan dia solat di atas permadani yang begitu cantik, yang begitu harum dengan menggunakan slipper, dengan menggunakan kasut yang tak begitu bersih dan sebagainya. Cuman ini adalah sekali lagi saya katakan ini adalah sunnah. Jangan salahkan Ini perhatikan nih bagi ajiki masjid ataupun yang mengurusi masjid. Jangan salahkan. Jangan tegur apabila menjumpai atau mendapati seseorang itu solat dalam keadaan memakai slipper ataupun kasut. Kecuali jika kasut ataupun slipper tersebut ada benda najis ataupun tidak bersih. Baru dia tegur. Nah, hadza wallahu taala alam. Insyaallah taala pada minggu hadapan kita akan sambung
tentang solat tentang solat, iaitu meluruskan saf solat muka surat yang ke-84, hadis yang kedua, iaitu hadisnya Abu Mas'ud radhiyallahu anhu ta'ala. Naam. Aqulu qawli hadha astaghfirullahal azim li wa lakum. Apabila ada kesalahan dan kesilapan itu datangnya daripada saya sendiri dan daripada syaitan. Apabila ada kebenaran itu datangnya daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Selebihnya minta maaf. Aqulu qawli hadha astaghfirullahal azim li wa lakum. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallama tasliman katsira walhamdulillahi rabbil alamin. Aqulu lakum jazakumullahu khairan barakallahu fikum. Semoga kita diberikan diberikan apa istilahnya? Diberikan keistiqomahan ya di dalam menghidupkan sunnah-sunnah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita dijadikan orang yang bersungguh-sungguh, yang rajin menjalankan dan menghidupkan sunnah-sunnah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, sehingga nanti apabila kita dihisab di yaumil qiyamah, kita dipanggil oleh baginda Nabi dan diberikan syafaat oleh beliau untuk masuk syurga bersama beliau. Qul lakum jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.